Magandang gabi po sa inyong maganda po. Hindi po kami sa labas. Nakakawasak kasi mapasabalay. Boring guys. Diak talag sahin live kasi. Ay ko, hello ko, nakabaritak dita. Busy. Live, vlog. Channel says. Sorry. Ikaw ko patuloy po ita akong magbukla. Manakaon. Okay. Okay lang. Life for I so you forgot goodbye. Balay. Dak pwede maaglawan, bawal ak masunog, itak mo ka itumak. Ama itumak. Na kapilak na gawas. So dante napakoy dantehin doang sigarilyo. Mawalo. Duhala, kamar pa barayan. Tas mapito nga tak. Answer.